Kuya, natanggal. Okay lang, ma'am. Okay lang, kahit natanggal. Ako na bahala. Bo! Kuya natanggal. Kuya natanggal. Di ba ko kinakanta? Kuya natanggal. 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 Natanggal ba po kuya? Ano kuya? Kuya, natanggal. Ha? Oh, ang ginawa mo dyan? Kakabili ko lang yan. Nawakan ko na lang po. Bato, bato. Natanggal nga.